Jangan lupa subscribe ya. Nyalain juga loncengnya. Nasi Padang. Lapar banget ya Allah. Duit kagak punya. Listrik gua habis di rumah gara-gara kepake buat ngelancong. Kemarin gua dikasih duit sama bapak gua. Habisin gua mau main kagak dikasih duit. Ya udah gua pakai aja, siapa suruh. Akhirannya duit kepake, listrik habis. Nikmat banget ya Rob. Emang dasar nih bocah ya, susah dibilanginnya. Tuh, apaan nih? Wah, kayaknya duit nih. Tuh kan, undian berhadiah. Nah, cocok nih buat si Ijal nih. Wah, emang harus dia buat dia ini mah. Udah ditelepon susah lagi nih bocah. Gimana ini bocah ya? Terus gimana sih ini ya? Nyari duit kemana buat tambahin? Tuh. Nah kalau kagak punya duit mah ada ya penyakitnya. Mana nyari duit ya? Biarin beda. Mudah-mudahan ada rezekinya ya Allah. Apa temen gua ngasih duit ya kan? Apa ada yang nawarin kerjaan? Mudah-mudahan ada aja deh. Yang penting mah kata orang dulu nih, yang penting keluar rumah. Nanti juga ada jalannya pasti. Mudah-mudahan. Jal! Apaan, Bang? Buset, gua cariin lu dari mana? Di rumah bang, gua yang buat ini. Gua nelponin lu tuh udah dari tadi. HP-nya di rumah, mati. Makanya kalau HP bayar listriknya. HP bayar listriknya, listriknya bayar buat ngecas. Oh iya lupa. Ini Jal, gua ada berita nih buat lu nih. Sih bang koran. Buset, ini tuh. Gua denger Apaan katanya lu nggak punya duit. Lu mau nggak nih? Ini mah duit, ini kertas bang, Ya kertas. cuman ntar jadi duit nih buat lu. Dirubah ke mbah. Buset, lu mau otak lu dukun setan. Ini undian berhadiah tuh. Baca, baca. Sehubungan perayaan ulang tahun perusahaan, kami yatim Tuh. piatu. Ya Tuh. itu bukan yatim piatu. Oh ya itu, keren yatim PT piatu. Ikik bersama yang ke-20 tahun. Kami mengadakan undian berhadiah. Wah, Iya makanya ini, lu mau nggak? syaratnya gimana nih? Ya elah, baca itu kan ada tuh syaratnya tuh. Untuk info lebih lanjut hubungi nomor di bawah ini. Pemenang akan mendapatkan hadiah 1 unit motor baru. Tuh, kan? Kan bisa lu jual jadi duit. Bayar listrik gocap, sisanya Terserah lu. Wah, ini. Iya nggak? Ini Yang dia. penting mah buat gue jangan lupa lo. Ya, udah yang penting mah. Cair. Iya, jadi yang penting mah ini lu dapat bayar lu dah nih. Kagak nih beneran kan nih? Itu bener, Jal. Apaan sih? Gue mana pernah bohongin lu sih, Jal. Lu baca sendiri, Jal. Enggak ya, ini mah bener. Iya, iya. Karena maksudnya dia ini bener gak nih? Ih, telepon be dulu, Jal. Ntar juga lu tahu dia bener enggaknya. Kita coba ya, kita usaha dulu. Iya, lu jajal aja dulu. Yang penting mah sekarang begini nih. Gue juga lapar nih, gue mau makan ya. Yang Hah? penting mah lu pulang, lu telepon dah. Ah. Ya. Yang penting gue mah nyariin lu cuma mau ngasih ini doang nih. Iya. Sekarang mah gue lapar, gue mau pulang ya. Udah lu temuin nih, lu telepon. Jangan lupa lu telepon. Yaudah, Nah, kalau udah telepon lu nungguin gue dah ya. Ya, nah tunggu Udah. rumah. Ya terserah lu, lu mau tunggu rumah. Yang penting gue balik nih ya. Udah dah. Ntar kalau udah telepon ngabarin gue. Ya. Jangan sampai kagak. Buset nih bocah kemana ya, gue cari-cariin bocah kagak datang. Listrik belum dibayar ini kayak ini roman-romannya. Wah nih bocah kudu dikeprak juga nih. Setan bocah gimana ya? Aduh, jangan cabut ditelepon ke Bang Pelan lagi ini. Kan repot gue begini lampu mati nih ntar kalau dicabut nih kan. Betul nggak? Ah, ini bini gue kagak ada lagi. Susah bener. Buset, bocah gua udah beliin kopi kagak dipinum, main HP baik. Buluk, itu gua udah beliin kopi. Buset, Gua minum deh ya. Nah, iya itu kopi namanya. Ngopi-ngopi. Lu mah air putih dah lu. Lu rapi banget dari mana itu? Dari komedi kita. Gue pulang. Ntar gue dimaki-maki, gue diomelin. Soalnya duit yang kemarin gue pakai buat jajan. Ah, kalau gue nggak pulang nih, masa gue tidur di kebun sih? Jadi apaan gue tidur di kebun? Tuh gue mati. Terus gimana nih? Gue diomelin. Ini bocah aku dia, bocahnya sini dulu, Jal. Ya, Dari mana aja sih, Jal? lah dipanggil kan. Hah? Pulang, Waalaikumsalam. Itu lo bayarin duit listrik? Belum. Nah, kan udah kan bapak kasih kemarin. Jajan. Kenapa dijajanin? Kagak punya duit. Alhamdulillah bayar dulu listrik, ntar jajan gampang minta sama baba. Belum makan kagak punya duit. Nah, makan lo ke rumah lo pulang deh. Apaan? Nasi doang sama garam. Ya nggak jadi masalah, bapak juga ngalamin makan nasi sama garam. Ya enak basin. Udah deh sekarang lo bayarin lagi tuh listrik. Daripada mati lampu, ya di PLN mutus repot. Nih, bapak kasih 50 lagi, lo bayarin ke PLN. Ya, daripada ntar dimatiin lampu, bapak nggak bisa joget nih. Ya, Ini buat main judi, menang baru bayar listrik. jangan haram. Paham? Udah nanti jalan deh, lo bayar deh. Kemana kek lo Udah jalan? malam, Mbak. Kagak. Di empok itu ada, di empok ini ada yang 24 jam. Lo bayarin sekarang. Kalau beli di situ yang ada kita ngelatin, simpo itu nggak jadi beli. Iya udah jangan lo liatin, lo jangan gosip genit-genit, lo masih kecil. Ya, kalau dibilangin sama orang tua nggak dengar, gua kepret bolak-balik nih ntar nih. Ya udah jalan dah sana dah. Ini gimana? Udah jalan aja dulu, terus pakai ongkos-ongkos. Udah belum makan. Udah ntar makan di rumah lo ada semur, Mau apaan? semur kangkung. Coak. Iya, semur gonggo. Mau gonggo enak, gonggo bisa nempel di tembok goblok gitu. Iya makanya gua kata juga apa di sono Spiderman, kalau di sini gonggo namanya, manusia gonggo, paham? Iya Udah dah. cepetan dah jalan deh. Bayarin nih. Iya, bayarin. Ya, gue tunggu jangan sampai mati lampu nih. PLN udah ngelaporin aja nih. Bapak nggak bisa karaokean, nggak bisa joget, nggak dangdut. Paham? Mama dulu jalan deh, cepetan dah. Ya. Jalan ya. Ya, hati. Buset, emang zaman begini masih ada komedi. Ya emang sekarang mainan nenek-nenek komedi. Lu nenek-nenek hiburannya. Iya. Buset, pantes lu gak kawin-kawin ya. Main sama nenek-nenek. Lucu Batak tadi nenek-nenek naik komedi. Kenapa emangnya? Jatuh komedi gigi copot. Kan nenek-nenek masih ada komedi, apa gigi? Eh, Ah, apa bang? masih HP bae bocah ya? Kenapa sih bang? Gila. Ya kagak apa-apa, itu minum lah. Ini sampinganin daripada diem-diem pinjol ya. Yang kiri yang kanan ini. Kanan. Itu gara-gara lu HP gua diteleponin bae dah. Ya, Bang. Bang, Pokemon gua mati bang. lu sama sama si Ijal. Enggak lah, buset nih dia. Bang, gimana nih? Panjang umur ini bocah, baru dikata udah nongol. Gimana urusannya? Ini udah ada duit gocapnya nih. Ya, Tapi ini beneran kan nih? lu udah telepon belum? Belum, kan HP-nya mati. Ya udah ntar lu telepon. Tuh bocah apa tuh pada punya HP tuh. Gampang ntar telepon mana ada nih. Ada. Tapi undian ini bener kan nih? Sekarang begini, Be, pinjam HP, pinjam HP. Nih, lu telepon, Ini nomornya. Gua sebutin. Ah, Apaan sih? Mau tahu be lu diem be lu. tahu. Apa sih dia, Bang? Gua bagi rokok dah, gua bagi rokok. Ini gua sebutin nomornya. Datang-datang ribet amat. Foto jelek amat sih. Udah belum? Nih, ntar bentar. 08. 0895. Salah itu, nomornya salah. Ini HP-nya juga lu terbalik. Ya. Gimana sih, Jal? 08 95 11 11 22 22 33 33 00. 00. Dah, pon dah. Telepon nih, telepon nih. Ya lu yang ngomong. Nggak ngerti. Halo. Ya. Heeh. Ini bener ini. Undian berhadiah. Oh iya. Enggak, ini ada teman pengen buat ikut. Oh gitu. Iya. Elah. Tahu wae lo urusan orang. Kagak, itu bocah, bocah angon, pengen tahu we urusan. Ngopi, ngopi, ngopi. Bocah Oh, bego gitu. itu dua. Ya udah, iya dah, iya. Ntar langsung sono dah ya. Oh ya udah ya. Yuk, yuk, makasih Bang ya. Yuk. Tuh, lu suruh ke sono langsung. Tempatnya ke PT Iya, ini nih. PT ini. Ah, Ntar ada kasirnya, lu dateng dah, lu bayar. Itu main undian. Bener ya berarti ya. Bener. Ini lu nggak bawa nih? Lah, Ya jelek. Ah bego, makasih kagak lu main taruh bae HP gue. Oh, ya udah, ntar ada undian juga lu gue bagi. Udah lu Main sono dah. sama nenek-nenek. Ya, dah sono dah. Ada apaan sih Bang? Sekali Bang. Itu bocah susah. Biasa dah. Emang begitu dia mah. Iya. Lu Lu ya ya elah we. gua puyeng pala gua, yang sini susah, sono susah. Gua pergi be dah, daripada ntar nomor gua deket lu teleponin orang mulu lagi. Buset. Terus siapa nih? Si baru lagi. Jangan-jangan kupon undian gue menang, Pak. Bapak, Pak. Ya, dapat motor. Hah? Dapat motor. Dari mana? Kemarin masuk undian, yang lumayan listrik gocap, ana ikutin undian motor. Jadi lo bayarin nih? Dapat motor. Ya, kalau nggak ada bayarin apa-apa dah. Dapat motor. Kita bisa coba-cobain dulu kita. Dapat motor. Nah, ini kuncinya mana ini kuncinya ini? Dapat motor. Udah. Kan motor baru. Iya, kudu kuncinya nih. Ntar orangnya datang kali ngurus-ngurus buat surat, penting motor baru. Kita jalan. Motor baru. Bayar ini motor nih. Siapa bisa dapat motor? Motor gue. Motor gue udah masih, ini udah undian, gue dapet. Apa ini lagi nih? Undian, oh lu bagus. Dapat gue. Nih tuh, kuncinya. Iya ya. Bro, Be. Emang siapa sih? Ini siapa ini lagi nih? Emang siapa? Eh, siapa tanya juga. Saya petugas listrik. Hari ini harusnya saya mau copot nih listrik. Berhubung ada orangnya, puas-puasin dia pakai listrik ya. Kalau misalnya besok Lah nggak ini dibayar, motor ngapain gua kayak bengkel dibaut-baut begini nih. Maaf, kirain statistik. Lah buset orang gua. Bukan nih. Motor gue Bang. Nah, lu gimana nih motor nih? Pokoknya listrik puas-puasin. Besok kalau misalnya nggak dibayar, kita copot. Ya. Oh gitu. Jadi bukan motor undian nih. Bukan motor saya. Lah, bagaimana sih? Oh kalau gitu lo nggak bayar yang kemarin juga buset lu bocah mah itu bener-bener bocah kurang ajar emang. Ya salah. Oh. Action. Nyala lagi sih. Goblok. Kalau nggak di ini aja, lu udah di bangku. Tadi jangan di sono, ntar baru ketemu. Ada gua duduk kayak tadi Ijal dari sono. Baru ngebokin. Lu gimana Jal nih urusannya sampai kayak begini? Emang kurang ajar lu jadi anak lu. Karungin tuh makanya tuh palanya jebret. Tendang dikit.